Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Ngaq-euq tsawrmyanr Arjaq laer kur ma. Arjeuq arca nar sheuqmuiq ma. Arkhof nar tanqlav tiqkhof ma. Ngaq-euq jawrduq nar lawrghaq-anr gaq-awq laer kur gar jawrluf ma. Ngaq-euq yawqjir nar ngaq ghaq jawrluf ma. Nymr ngar sarkir kamq laer ghae-eu nar, ngaq-euq daefzir lafkhoer nae paqmar dir pyeuflar-euq garkawv deuq, ngar Miqyaer maqsiq nyalar ngae yawdaef aqjox daef-eu hawr-eu, ngar Miqyaer aqjox-aer siqnya lar-euq garkawv deuq, ngar Miqyaer siqnya lar nar, aqjox-aer muiqlar parlar-euq garkawv deuq sarkir kamq-awr nae ghaq bifmawf mir-a. Ngar gar mrmr-aer jawrluf ngae, ngaq-euq daefzir lafkhoer guvlar paq-aer ghae-eu nafdui dui-eu shaqzanq tiqjeq keuvle-eu mae. Ngaq-euq cawq ngaq-anr bae aernaeq laf-euq, Bawleq aernya-eu caeqma siqyoeq mrtsof-awr aryaer kaq gar yarmof mof lar laer ngaq-anr cavle mae. Ngaq-anr cavle ngae tiqjawr-eu geunya taef-a cawq-or. Aernae nganyaf tiqkawv lof-aer nganyaf jawrgar nae arcuiv irkaq-awr caeqma siqyoeq deuv-ir ma. Deuv-awr tiq ghaq tiq hmq deuv ghaq-awr nae uvlar laer ghaeluf ngae tiqjawr ngaq-euq cawq ngaq-anr paraer naeqlaf-euq, Ghawqcaer ghawqyoeq khawf maqmr tsof ni jav nga. Ghawqcaer ghawqyoeq mr tsof khawf deuv-awr nae uvler nae mr tsof taq-anr byav nar yawmuiq nga laer aer ngae tiqjawr, ngar deuv deuv jawr ma. Deuv ghaq-awr nae baf-awr nae turlar ngae tiqjawr ngaq-euq cawq ngaq narkhan paw jawr, ngaq-euq aqbar bar mawrle mae. Aqyawf laer baf tur taq-aer jawr ngae, ngar ngaq-euq cawq-a laer aernaeq ngae, cawq-or aqjeq janr ngae ngaq-anr kov-eu le mae. Aqyawf ngaq-euq duq kov-eu le nae ngar garlan-aer nae myaf-aer nae teuv teuv jawrluf ngae tiqjawr, aqyawf ngaq-euq kawqlanr mae tiqjawr micaer baf-awr nae laer paryeq ghae naeqlaf-awr ngaq-anr shir ngaq-anr noeq-awr mirtsa ngawq dzae ya-awr nae can-eu mae. Aqbawr aer-eu, uqcif dawqpaw naqliq khof laf-eu aryamq dawqpae aqyawf tersar tiqsar yagaq-eu, tsawrhaqzaq-euq tersar nya laer aqyawf caevdav lef-awr laer hawler ngae, tsawrhaqzaq kawqlanr bae bi yaeq-awr siqjur jur-aer teuv teuv jawrgar yamawr ngae, aqyawf daqnoq-anr bae ngaeqnaeq-awr, daqnoq oekeuv-awr daqnoq nae yawmuiq paq-aer cawtser haw-awr nae, lof-aer bafdav-awr nae, Tsermaf meuq hawyanr tawq ghae-euq mae. Ngar Tsermaf meuq hawyanr bala smr siq aryamq dawqpae yuf-awr nae ya lavsav-euq mae. Tiqnan keuvlar ngae ngamaf pu-eu lafkhoer miqdzaq keuvlar-awr, ghoeq yawf aerghaq byanni keuv-dzaq jir-awr, khoer ghoeq yawf lafkhoer nga paeqyaq-euq yawfjir khawf tiq yawf anr-eu ma. Heu ngae yaq lafkhoer keuvni nga paeqyaq-euq yawfjir lafkhoer Kalizaq maqgeuf lar-euq siq, pawqlawq tawqluf-awr naeq-aer uqduq tanq lawrnaeq shaernaeq aryamq lafkhoer jawrluf ngae, ngaq piq ngaq-anr ghae aernaeq laf-euq, Aqli-or, aqdui paeqyaq pawqlawq tawqtawq-aer maqpar jawr khawf ngar, pawqlawq tawq-awr jawr khawf tiqjeq muiqdzaq lar-eu maqpar jav ngar. Ngar ngaq piq-aer ghae aernaeq-eu, Aqpiq-or, nawr khardaef siq khoerkeuvni ngar pawqlawq maqbi dzae, Kalizaq khawf maqgeuf ler. Ngaq piq ngaq-anr bae aernaeq laf-eu, Aqli-or, nawr nuinoeq tov taer noeq-aer nae khawf maqgeuf nya nga. Aqdui paeqyaq maeqhu paw gharduq khawf yasar noeq-awr, nymr khawf tsov har maqya mirnae yasar noeq nga. Aqpiq-or, tov-nar ngar sharnoeq ma. Ngar sharnoeq-eu aryamq lafkhoer tiqhaeq jawr nar noeqcaev-awr, Kalizaq geufler-euq ma. Kalizaq geuflar-euq 2 nan byanlar nar, ngar ngaq da-anr bae aernaeq-eu, Aqda-or, nuishawq yawnaf-aer ngar ngaq nae lawrju tanr gaq-anr pyav pyav le-awr nae ngar tanqler ma. Khoerngae shawq yawnaf-aer tur-awr ngar pyav pyav le-awr, ngar saqnyiq jav gar lekeuv ngae, saqnyiq-eu khoertav maqpur maqsiq luf durler-eu arsiq tiqsiq uvdav taq gar ngar yamawr ngae tiqjawr, ardanqbae ngae ngar khawf yur-awr nae, aqlaf-anr sawv haw-eu ma. Aqjeq arsiq maq laer ngar khawf maqsiq nya mir aqyawf tiqtu yur nae, yurtaq-awr nae bijav yaf ma laer, arnoeq-awr nae aqyawf tiqtu yurtaq-awr, nar nyiq pov tiqpov ngar yur-awr nae par sawv haw ngae tiqjawr tiqpov laer cawqpav laf-awr nae, ngar garlan ghae-awr nae, ngaq-anr noeqlar ngae ngaq-euq aqlaf bawpyaeq jir-awr bawmeur jir-awr, myavnuiv khawf baef ir-awr nae siqjur jur-aer yoerluf gar ngar yamawr ngae nar, tersar khoer yagaq-euq mirnae Yorsaev ngaq-anr kur-eu, Aqghoer dzaq-or, aqjeq beusaef-aer nae gur le. Yorsaev-or, kawrma lar-awq. Ngar siq taer dov gar yamawr ngae aqyawfmaf guv mirnae maqoe keuv peuq-a. Jeqha meuq-eu yar oekeuv ngae tiqjawr, ngaq-euq aqlaf bawpyaeq bawpav bawsav jir-eu gar yamawr ngae, mawq-awr aer-eu, ngaq-euq aqlaf maq lavsav nya luf nga. Yadeuv caev-eu jeq nga laer aer-eu mirnae, ngaq-euq aqlaf jeqha meuq heu yar deuv caev-awr, yawgawr deuq ghae jeqha meuq heu yar yaeq mir byanni yuf-awr ya lavsav-awr, ngaq-euq maqnar lavsav luf aryamq lafkhoer, ngaqnyir gar mr-ir-awr bala nyiq siq byanlar nar meuq paw gar mr-ir gar, ngaqnyir khawf par shir naeqlaf-euq mae. Ngaq paeqyaq yawfjir lafkhoer shaqzanq tiqjeq saq-aer tiqjeq ngaq-euq daefzir lafkhoer keuvle gar yamawr ngae, aqyawfmaf ngaq-anr aernaeq laf-euq, Nawr paeqyaq pawflawf bidzae-awr, Kalizaq geuf ler-eu mirnae nawq-eu daefzir lafkhoer saq-aer yanq-anr jeq, tiqjeq saq-aer tiqjeq heulof-aer keuvle luf nga laer ngaq-anr bae aernaeq laf mae. Aqyawfmaf ngaq-anr bae teulof-aer aernaeq laf ngae tiqjawr, ngaq-euq daefzir lafkhoer ngaq-anr noeqlar-eu, Ngar mirtsaq khoertav yawdaef daef heu aqjeq mirnae ngaq-euq daefzir lafkhoer saqyanq tov-aer keuvle la? Ngar aqlaf bawcaev taef-aer maqlof. Ngaqnyir tiq ghaq jawr khawf par shir naeqlaf. Nymr khawf puiv dzaq jir. Heulof keuvle gar ngaq-anr parya mawr ngae tiqjawr, ngaq-euq daefzir lafkhoer noeqtmq-eu jeq maqjav, nuisar of-eu jeq maqjav, laqkhaq caer-eu jeq maqjav ni, ngaq-anr heulof pyeuflar taq-awr nae, ngar mirtsaq khoertav yawdaef maqpar daef mawf mir-a. Yawdaef daef daef-aer jawr khawf tiqjeq gardanr maqpar coeq mir-a. Uqcif paw keuvle ngae, ngar saqlaq tiq ghaq jawrgar le-awr, ngar aqyawf-anr bae aernaeq-eu, Saqlaq-or, ngar mirtsaq khoertav maqpar daef mawf mir-a. Daef khawf tiqjeq gardanr maqpar coeq mir-a laer ngar aqyawf-anr aernaeq-eu ma. Saqlaq khoerghaq ngaq-anr bae aernaeq laf-eu, Aqnyir dzaq-or, nawr tov-aer taq-aer, nawq-eu daefzir tov bi keuvle-awr tov bi pyeuflar-euq taq, Sanqpaq Miqyaer nawq-eu gharduq tiqjeqpaq nawq-anr laeqhmq taq mae laer aqyawf ngaq-anr aernaeq laf mae. Aqyawf nae aernaeq laf-eu dawq khoerdawq-anr ngaq nuima lafkhoer ga anr le ngae tiqjawr, Maeqnaqsiq laer kur-aq ngaq-anr bae aqyawf irkanr sheuq-awr le anr nae, aqyawf ngaq-anr arbar tiq hmq byaq-awr nae bi haw naeqlaf mae. Arbar hmq byaq-awr nae bi haw naeqlaf ngae tiqjawr, paqlaq tiq ghaq aqlaf nyiq laf maqtsof, aqkuir nyiq kuir ghawv maqtsof, aqyawf uqnyoer khawf janrnya, sheuqciv khawf civ nya, ircuf khawf juif nya, aqyawf aqjeq khawf janrnya gar yamawr ngae, ngaq-euq daefzir-anr ngar ghaq parya lar-eu, ngar-aq aqlaf khawf tiq laf tsof, ngar ghaq heulof-aer yurgeuf-awr nae, irkanr uqler-awr nae, sharnoeq-awr nae, noeqcaev-awr nae, ngar yaerdawq kawqnymr Jarlif jawrle ma. Aqnyir saqlaq arjaq, aqyawf oe ngae tiqjeq maqpoeq nya, noeqtmq jeq maqjav nya, zawqjir saqyan garkawv heulof nya laer paraer-euq lawr khawf, aqyawf-euq daefzir poeq-eu Miqyaer-anr anaeq-awr nae, janrnya-eu Miqyaer-anr bae anaeq-awr nae, aqyawf Jarlif dzaw jir-awr nae iqnan gar mrluf-eu heu, aqyawf guiqlanq zawr-aer pyeuf mae. Aqyawf daefzir laqkhaq caer, car-awr jaceuq-eu paw sheuqghae, hawr nae haeq heugar yaerdawq khawqnymr jawr nae gar mr-eu, aqyawf maqmr nya-eu tiqjeq-iq maqjav. Aqnyir saqlaq ardzaq-eu daefzir hawngae ngaq-anr khawfni-euq laqkhaq caer mir-a. Aqyawf nae Miqyaer gar tiqkawv lof yamr taf-euq gar mr-eu dzerdzaq-anr tafler nae keuv aqyawf sarjax yif-awr nae yawdoer cawba nya. Aqyawf-anr Miqyaer zmq nya nga laer mawrlar mae. Teumirnae aqyawf baqdanae aerma Aqkaqyaq ghawqmya ghaq gharduq guiqlanq pyeuf-awr nae aerma yaerdawq khawqnymr keuvni guiqlanq yawr pyeuf nya. Teumirnae aqyawf nae Miqyaer gar yamr taf-euq laqkhaq caer mir-a. Ngar iqnan yaerdawq khawqnymr jawr-awr nae gar mrcawq deuq nae tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq gar yamr taf mirnae guiqlanq huiqma laer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq mawf mir-a. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Dawqcawq puq ma, ngaq-euq tsawrmyanr-aq saqlaq arjeq yaer byanguq laer kur-awr, yaerdawq khawqnymr-anr jawr-eu ma. Iqnan yaerdawq nar-awr sardawq ghovlar kar-eu. Haeq ngar narhaq mawfnya. Nawr Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq-eu la laer noeq-eu nya. Haeq ngar khoerjeq ghaqkhaer sanqbof deuvma 3 deuvzaq 1-anr nae 11-anr keuvni gui-awr nae dzawgeuf-eu jeq oeq jeq ngaq jeq hawdov lar ma. Miqyaer-euq dawq aqjeq laer aertaq nga. Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq-eu nga laer aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar kar-eu. Ghaqkhaer sanqbof deuvma 3 deuvzaq 1-anr nae 11 lafkhoer aertaq-euq, tiqnan uqcif taw naqliq 3 laf-anr guiqlanq shar-eu aryamq keuvlar ngae, Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq uqduq tanqnymr nymrma-anr davler luf-eu mae. Khoerngae, hawmuiq-eu larghov laer kur-eu ghovkhaeq-anr, uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer urler-eu deuq-anr pyur bishar-eu laer daefle ngae nae, aqkuir yawcawv tiq ghaq-anr aqcawq yawqnan navluf baftaq lar-eu lof-aer bi baftaq lar-awr jawr-eu mae. Aqyawf Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq uqduq tanqnymr nymrma-anr urler-eu laer ghae ngae, yamawr-awr, aqyawfnyaf-anr pyurshar-eu mae. Aqyawf Yorhaq-anr hawtsov taq ngae, Beqtuvluv aer-eu, Nawr nganyaf-anr hawsher. Aqyawf aqyawfnyaf tiqjeq nav bifnaeq laf-eu paq laer noeqtmq-eu mirnae, aqyawf aqyawfnyaf-anr hawtsov taq-euq mae. Khoerngae, Beqtuvluv aer-eu, Ngar pyur hawshuir maqanr. Aerkhawf, ngar anr-eu jeq nawq-anr bif ma. Naqzaqlaer tsawrhaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr-euq uqmov turlar-awr can-awq. Khoernar, Beqtuvluv khoerghaq-euq armar laf-anr nyaeftaeq-awr, aqyawf-anr gheu tur naeq-euq mae. Khoerngae, aqyawf-euq aqkuir hawr-eu kuirmyav pur tiqpov taef-aer ghaq anrlar-euq mae. Khoermirnae, aqyawf tsawqdir laf-awr gawqyawf yawf-eu uqtaf, garma khawf can-eu mae. Khoernar, aqyawf can law can, tsawq law tsawq tsawq-aer, Miqyaer-anr jaceuq-eu lafkhoer, aqyawfnyaf naeq-aer uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer urler-euq mae. Aqyawf Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer canluf-eu gar tsawrhaq dawqtawvluf yamawr-euq mae. Aqyawfmaf, aqyawf-aq, hawmuiq-eu larghov ghovkhaeq-anr nuir-awr pyurshar-eu khoerghaq nga laer hawsiq-awr, aqyawf-euq khoertav pyeuflar-euq jeq-euq baqdanae, aqyawfmaf noeq maqdov ni zanqdui dui ler-euq mae. Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq-eu la laer aernar, garkawv heukawv-anr nae dzawgeuf paq-aer ghae jeq oeq jeq ngaq jeq ya aernar, ardanq bae-eu jeq mawrlar-eu aqjeq nga laer aernar, Miqyaer-aq, mrpaq-aer ghae jeq mrpaq-aer ghae-eu yamq-anr mr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae laer dzawgeuf-eu jeq dovlar-eu mae. Haegar deuvzaq tif lafkhoer yaerdawq aertaq-euq, tiqnan uqcif taw naqliq smr laf-anr guiqlanq shar-eu aryamq-anr keuvlar ngae, Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq uqduq tanqnymr nymrma-anr davler-euq mae. Teumirnae, Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq la laer aernar, mrpaq-aer ghae jeq mrpaq-aer ghae-eu yamq-anr mr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. Nawr Miqyaer nae bi zmq mawf nar, mrpaq-aer ghae jeq mrpaq-aer ghae yamq-anr mrluf ma laq? Tur-eu aryamq, dzaq-eu aryamq, mr-eu aryamq, aqyawf-euq jeq aqyawf-euq aryamq siqnya-awr, yawqha-euq aryamq, baqmaf-euq aryamq, Miqyaer-euq aryamq, nawr guiqlanq shar-eu aryamq, Jarlif gui-eu aryamq, guiqlanq dawqmaeq-eu aryamq, sarkir kamq aryamq jav ma laq? Miqyaer yawqghaq navluf-anr zmq mawf-eu mae. Aerkhawf, mrpaq-aer ghae jeq mrpaq-aer ghae yamq-anr maqmr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer maqzmq nya. Ngaq-anr yaerbof yawoer lafkhoer Irsaqkaq-anr nuikhanr zawr shir nya. Tiqzirga deuvma 12 deuvzaq 32 aer-eu, Irsaqkaq tsawrjeuq-aq, aqgeu ngae yamq-anr aqjeq yamr la laer siqnya-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr sheuqghae nya-euq mae. Nawr aqgeu ngae yamq-anr aqjeq yamr la laer siqnya-awr nae maqdaef nar, nawq-eu daefzir arsaq yawmuiq paq-aer maqsaq nya. Nawr aqgeu ngae yamq-anr aqjeq yamr la laer siqnya-awr yawdaef daef nar, Miqyaer nawq-anr zmq nya mae. Hae, Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq aqyawfnyaf uqduq tanqnymr davler-eu aryamq, guiqlanq shar-eu aryamq-anr uqduq tanqnymr yadavler, guiqlanq yashar ler mae laer siqnya-eu lof-aer aqyawfnyaf mr-euq mirnae, Miqyaer aqyawfnyaf-anr zmq nya-euq mae de. Nawr Miqyaer nae bi zmq mawf nar, mrpaq-aer ghae jeq, mrpaq-aer ghae yamq-anr mr-awq. Miqyaer nawq-anr zmq nya mae. Nyiq jeq tiqjeq nar, cawqbaw cawrbaw-aer zmq nya-eu mae. Haegar uqshoe ngaq nae gui-euq gar yaerbof lafkhoer aernaeq-eu, aqdui-anr aernaeq laf-euq-aq, Beqtuvluv-aq Yorhaq naeq-aer le-awr, Yorhaq Beqtuvluv naeq-aer le-euq mae. Nawr cawqbaw cawrbaw-aer mrnya-eu tsawrhaq pyeuf ma laq? Nawr tiq ghaq taef-aer maqngeur-eu, aqcawq jir cawq gm-awr, aqkar dawqdaq jav mae lawr. Nyoqteq nar nyoqtanq mae jir lawr. Tsawrteq nar tsawrjoe-a laer taq-euq mae. Teumirnae, nawr taef-aer taqcan, nawr taef-aer taqmr, cawqbaw cawrbaw-aer mr-awq. Arcuiv-aq yawmyaf mae, khar noeq-eu lof-aer maqlar, maqkawr-a. Aerlaw hawrkhawf ni, arsaq saqler ngae, saqmuiq dzaeq nya-eu mae. Teumirnae, aqdui tiq ghaq tirghaq yasheuq ghanr yasheuq bym nya. Sheuq ghanr sheuq bym aer ngae tiqjawr, haeq heu oeq dawq ngaq dawq bi noeqtaq mawf nya. Aqjox sheuq ghanr sheuq bym nya la aernar, ngar mr gar nawr haw-awq. Ngar mr gar nawr cawba-awq. Nawr mr gar ngar cawba ma. Nawr mr gar ngar haw ma. Nawr mr gar aqcawq bi haw-awq. Haer heu-aq, cawqbaw cawrbaw-aer mr-awr tiq ghaq tirghaq sheuqghanr sheuqbymr nar, heulof-aer nuima taq-eu tsawrhaq Miqyaer zmq nya-eu mae. Aqjeq mirnae aqcawq maqcawq gm-aer yawqha taef-aer mr-eu la aernar, maqzif-eu tsawrhaq yawqha taef-aer mr-eu mae. Maqsiq nya-eu maqdzaw-eu mirnae yawqha taef-aer mr-eu mae. Nuima huiq-eu tsawrhaq, aqcawq-anr maqghoe coer, aqcawq-anr maqtaq coer-eu tsawrhaq yawqha taef-aer mr mae. Teumirnae nawr Miqyaer nae bi zmq mawf le laer nar, nawr taef-aer maqngeur, cawqbaw cawrbaw-aer mr-awq. Cawqbaw cawrbaw-aer mr ngae tiqjawr-aq, guiqlanq za dzaeq-eu mae. Tiq ghaq taef-aer can nar, yawshaq, tiq ghaq taef-aer baf nar, khabaev yawkan-a. Nyiq ghaq can nar, yawlmr mae. Nyiq ghaq cawba-awr nae baf nar, khabaev khoer pyar lar-eu mae. Teumirnae nawr Miqyaer nae bi zmq mawf nar, cawqbaw cawrbaw-aer mrnya-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Teumirnae Miqyaer nae bi zmq mawf nar, tiq, mr paq-aer ghae jeq mr paq-aer ghae yamq mr-awq. Nyiq, cawqbaw cawrbaw-aer mrnya-awq. Smr, aqcawq-euq yawmawf hawdov-awr nae banqgha nanr-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Haeq heugar Yorhaq hawr Beqtuvluv-anr dzawgeuf paq-aer ghae jeq-aq, aqyawfnyaf aryamq keuvlar-awr nae uqduq tanqnymr-anr davler-awr nae guiqlanq sharler-eu laer leluf ngae, hawqshar shar dzaq-eu kuircawv cawv-eu tiq ghaq yamawr nae, haeq ghawqshaq gaq-eu mae. Heughaq-euq yawmawf hawdov hawmawr nae, heughaq-anr aryamq bif-eu mae. Aqyawf-euq yawmawf hawdov-awr nae, aqyawf naeq-aer ngaeqcawq, aqyawf-anr ngaeqghae cawba-eu aryamq bif-eu mae. Banqgha nanr-eu, shaqgha nanr-eu, nawr aqcawq-euq yawmawf hawdov khawf, maqbanqgha nanr nar, Miqyaer nawq-anr maqzmq nya. Ghawqmya ghaq haw khawf maqhawdov nya siq, aqcawq-euq yawmawf aqjeq nga laer. Aqcawq-euq yawmawf hawdov teu-aq, Miqyaer nawq-anr bizmq-eu laer, nawr Miqyaer-anr nuima pannaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawr hawsher, jawqjawq lanrlanr. Ngar aernaeq nya, yawqghaq navluf-eu narkhanr tiqjeqpaq boftaq de. Aqjeq laer boftaq la? Aqjeq laer boftaq la nar, yawmuiq paq-aer maqhaw nar maqmawr lar. Yawmuiq paq-aer haw nar, ngaq-anr cawba naeqlaf-awq. Ngar ghawqshaq-aer mir-a. Kharngeur-eu jeq boftaq-eu yamawr-a. Teumirnae aryamq yur-awr nae, aryamq zmq-awr nae-euq nawq-eu dawqpae jawr-eu tsawrhaq deuq aqjeq mawfluf nga, aqjeq shaqluf nga, aqjeq bi cawba mawf nga laer hawdov-awr nae maqban ghar nanr-aer taqghae. Hawdov taef-aer maqngeur, hawdov nae gardanr maqtsoeq-a. Nawr maqcawba maqngaeq ghae naeq nar, teumirnae Miqyaer nae bizmq le laer nar, aqcawq-euq yawmawf hawdov-awr yabanq ghaq nanr-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqgar khar ir gar aqcawq-euq yawmawf hawdov-awr aqyawf banq ghaq nanr-eu lafkhoer, aqlaf toeqciv-awr nae guiqlanq pyeufnaeq-eu mae. Nawr aqcawq-euq yawmawf aqjeq laer hawdov le iqnan, nawr aqjox-aer janr-eu laer ghae le, aqjeq janr-eu laer ghae le, nawr maqjanr nya-eu jeq janr laer Miqyaer maqaer-a. Nawr janr nya-eu jeq maqjanr-aer taqghae. Aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu Yorhaq hawr Beqtuvluv-anr dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq-anr ir ma. Aqjeq nga laer aernar, Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq la laer aernar, tiq, mr paq-aer ghae jeq mr paq-aer ghae-eu yamq-anr mr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq mae. Nyiq, cawqbaw cawrbaw-aer mr-eu tsawrhaq-anr zmq mae. Smr, aqcawq-euq yawmawf hawdov-awr banq ghaq nanr-eu tsawrhaq-anr zmq mae. Oe, maqjav-eu jeq maqbif-eu khawf, jav-eu jeq bif-awr, maqmr nya-eu jeq maqmr-eu khawf, mrnya-eu jeq mr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. Hae, Beqtuvluv hawqshar shar dzaq heughaq-anr aernaeq-eu mae. Pyur hawr-eu shuir ngar maqanr. Pyur hawr-eu shuir ngar maqjav. Aerkhawf, ngar jav-eu jeq ngar nawq-anr bifnaeq nya. Ghawqmya ghaq maqjav-eu jeq-anr hawtsov taq-awr nae, nuinyir nyir nyir-aer ghawqshar shaq-aer yawdaef daefluf-a. Ngar ghawqshar shaq-aer mir-a laer, dawqghof dov-eu lafkhoer, nuinyir nyir-eu lafkhoer, nuima maqmuiq nuima maqsar-eu lafkhoer. Aerkhawf, Beqtuvluv hawr Yorhaq-anr dzawgeuf paq-aer ghae jeq aqjeq nga aernar, aqyawfnyaf maqshafdawr-a. Pyur hawr shuir maqjav laer aer-eu. Aerkhawf, aqyawfnyaf Maqjav-eu jeq-anr maqhaw tsov taq ni-euq, jav-eu jeq-anr nuikhanr shir-awr, jav-eu jeq zmq-eu mae, jav-eu jeq bif-eu mae, mrnya-eu jeq mr mae. Aqjeq nga laer aernar, aqyawf aer-eu, pyur hawshuir ngar maqanr. Aerkhawf, ngar jav-eu jeq ngar bifnaeq nya. Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov turlar-awr nae can-awq. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr ya hageuf ghaq-eu ma laq? Sanqpaq Yeqsur hageuf ghaq-eu taf nar, nawr Sanqpaq Yeqsur za mae de. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr za mae de. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr muiqgar nae-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr-aq, naef-anr ghaqler-eu tsawrmyanr mae. Nargawr-anr ghaqler-eu tsawrmyanr mae. Nuima maqsar-eu jeq-anr ghaqler-eu tsawrmyanr mae. Teumirnae, nawr Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr za dzeur-eu nar, muiqdzaeq dzaeq-eu jeq zataq-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur zaghaq-eu nar, nuikhanr tiqshir, laqkhaq tiq caer, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni zmq-awq. Miqyaer aqdui-anr maqjav-eu jeq bifnaeq laf laer maqaer-a. Maqmr nya-eu jeq mr laer maqkhaer-a. Aerkhawf, aqdui jav-eu jeq bif-awr, mrnya-eu jeq mr gar Miqyaer zmq nya-eu mae. Miqyaer zmq mawf-eu mae. Teumirnae iqnan, nawr jav-eu jeq bif-awr, mrnya-eu jeq mr ir-awq. Khoerngae tiqjawr, Miqyaer-aq, nawq-anr zmq naeqlaf taef-a. Mr paq-aer ghae-eu jeq, mr paq-aer ghae-eu yamq-anr mr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq nya-eu mae. Nyiq, cawbaw cawbaw-aer mr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq nya-eu mae. Smr, aqcawq-euq yawmawf hawdov-awr nae banqgha nanr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. Oe, maqjav-eu jeq maqbif khawf jav-eu jeq bif-awr, maqmr nya-eu jeq maqmr khawf mrnya-eu jeq mr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq arsaq saq-ir jeq, Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq nya la laer aernar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni mr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq nya-eu mae. Ghaqkhaer deuvma 3 deuvzaq 16 aer-eu, Nawmaf mawr siqnya-eu tsawrhaq heughaq ghaq anrlar-euq-aq, aqyawf Yeqsur-euq tsawrmyanr jan-eu mirnae, Yeqsur-euq tsawrmyanr baqdanae aqyawf-anr ghaq anrlar-euq mae. Aqyawf-anr nae dovle-euq Yeqsur-anr jan-eu jeq-euq baqdanae, aqyawf nawmaf dawqtawvluf-eu maeqshi tiqbyan tiqlof muiqlar jir-euq mae. Teumirnae, nawr Miqyaer nae bi zmq mawf nar, nawq-euq tsawrmyanr javni maqngeur, nawq-euq myavpyawq narmaer dovni maqngeur, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni nuima heulof-aer taq nar, Miqyaer nawq-anr zmq nya mae. Miqyaer nae bi zmq mawf nar, yawqhar yawqha dawqpae taqtaq, yawqha khanqsaer taqpov, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni mr-awq. Miqyaer-euq myavpyawq narmaer jav, Yeqsur-euq tsawrmyanr muiqni mr-awq. Khoerngae tiqjawr, Miqyaer nawq-anr zmq nya taef-a. Nawr Miqyaer nae bi zmq mawf mir-a laq? Nawr Miqyaer nae bi zmq mawf nar, haeq heu ngaq jeq taqngaer de. Tiq, mr paq-aer ghae-eu jeq, mr paq-aer ghae yamq-anr mr-awq. Nyiq, cawqbaw cawrbaw-aer mr-awq. Smr, aqcawq-euq yawmawf hawdov-awr banqgha nanr-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Oe, maqjav-eu jeq maqbif-eu khawf, jav-eu jeq maqbif-aer taqghae. Maqmr nya-eu jeq maqmr-eu khawf, mrnya-eu jeq maqmr-aer taqghae. Jav-eu jeq bif-awr mrnya-eu jeq mr-awq. Huiqdzaeq dzaeq-eu arsaq saq-eu jeq-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni daef-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni mr-awq. Khoerngae tiqjawr, nawr-aq, Miqyaer zmq mawf-eu, Miqyaer zmq nya-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Miqyaer nae bi zmq-awq. Yawqghaq navluf khoertav laqkhaq caer nuisar of-eu Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr javluf-ur. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Erlirdzar-or, hawdzan dzalar-awq. Khoerngae ngar khawf nawr lof-aer caev khawr nya-euq ma. Aqda-or, ngar nawq-anr cawba naeq nya. Ngar arkhof khawvlar-euq mirnae baf baf cur nga laer noeq nga aerlawq. Nawqma jawrgar bafnaeq ler-awq. Aqbyaqhaq-or, ngar heugar jawr ma. Irtsav, nawr zawr gaq-eu noeqli tiq ghaq taef-aer sheuq-awr, Mawrliryaq mirkhanq-anr ir-awr, ngar nawq-anr sheuqmaeq naeq-eu gawqjawq tiqjawq-anr davler-awq. Gawqjawq khoerjawq-euq khoertav lawrnaeq-eu jeq lof-aer, noeqli ngaq-anr lawrnaeq lar-awq. Ghawqshaq gaq-eu jeq, lawrnaeq-eu jeq, Irtsav, Irtsav! Ngar miqyuq khaqler nya. Nawq-anr aqjeq noeqshaq-euq nya? Miqyaer ngaq-anr ngar maqghovshaw nya-eu jeq mr laer khaerlar nar lawr. Yawbae nawqda-euq tsanq-anr jawr ngae, Miqyaer nawq-anr ngaeqcawq laf ngae, nawr ghovshaw maqlaq? Maq. Maqghovshaw nya-euq khawf, iqnan keuvni nawr cantae luf nga siq lawr. Mawrliryaq armawni kaq-eu la? Smq nan cawluf-eu mae. Yawsanr-aq lavkawr nya nar, Sanqpaq-or, ngar nawq-anr cawba naeq nya. Maq, nawr maqcawba nya. Nar gar gha-or, nuisar of luf. Nawr khawf nuisar of luf. Aqda-or, aqdui aqjeq mirnae ya lawr-eu le? Narhaq geuf-eu lafkhoer aqdui lawrnaeq ma. Heu-aq uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawr daefle ngae nan, ngar navni jaceuq-eu le laer maqngae le coer nya. Nawr-aq khaqdzae ghae jeq-anr dur-eu beu, ngar nawq-anr janaeq haw maqnga laf. Khoerngae ngamaf manqle-eu arbawr yar-anr can tsaevluf-eu aryamq mae. Khoerngae nan nuitsar zawr-aer khav lof-aq, ngar saeqghawv maeqshi lawr-eu khaeq-anr nuirluf-eu ma. Ngar mqjir paw haw-aer ngae tiqjawr, tsawrhaq smr ghaq maeqtsoeq yawpyur dm-awr yawfluf gar yamawr-euq ma. Ngar yawkawr ha ir-euq ma. Khoerngae aqyawfmaf aqdui lof-aer tsawrhaq maqngeur nga laer hawsiq-euq ma. Aqyawfmaf aqsur ghaq? Aqyawfmaf mqtav ghaqkhaer lawhawr nga. Ngar aqyawfmaf-anr haw-awr hawbyanr lavdov naeq-euq ma. Mqtav ghaqkhaer deuq dzaq mae laf? Dzaq mae. Mqtav ghaqkhaer tiq ghaq nawqma narhaq keuv-eu mae. Nawqma aqli tiq li ya ciq taef-a laer aer-eu mae. Haeq lawr, nganyaf tsawrmawq mawqle-euq mirnae zaq mawq jawrle nya laer dur-euq ma. Khoerngae nawqma uir-eu mae. Mqtav ghaqkhaer ngaq-anr aqyawf aqjeq mirnae uir la? Miqyaer maqjanr nya-eu jeq javlar lor laer narhaq lar-eu mae. Khoernar tiqkhof dzeur ir-awr nawr daefle-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, tiqjeq-iq, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq-iq maqjav. Ngaq-euq Miqyaer-or! Ngaq-euq Miqyaer-or! Ngaq-euq Miqyaer-or! Ghawqshaq gaqnaeq laf. Maqtanq lav naeq-aer heugar jawr yaf-awq. Nganyaf dazaq arcuiv par le lar. Miqyaer uqduq tanqler-awr nae heugar ghofle ma. Sanqpaq-or. Aqjeq-a? Aqda-or. Jaeqli-or. Miqdiq hawr-eu miqkawq-aq piluf ma. Aerkhawf, lawrnaeq-eu laer ghae-eu yawrzaq lawr nae. Sanqpaq Miqyaer aqyawf yawrzaq laeqhmq naeqlaf taef-a. Aqyawf laeqhmq laf taef-a. Aqda-or, danlar ma. Aqda-or. Aqda. Aqda-or. Aqda-or, aqjeq janrle teu, taq janrle da-or. Lawrnaeq-eu jeq-aq nawr-aq tawqli-or. Aqjeq mirnae nar da-awq. Aqjeq mirnae. Ngar gaq-eu ngaqli tiq ghaq taef-eu ya lawrnaeq-eu laer Miqyaer aer-eu tawqli-or. Nawr yashir-euq khawf Miqyaer nawq-anr bi ghofdaef lar nya mae laer ngar jan ma tawqli-or. Aqjeq mirnae-a. Aqyawf sarjax dzaq-euq beu. Aqyawf sarjax dzaq naeqlaf-eu mirnae mae. Ngaq-euq Miqyaer-or! Aqbyaqhaq-or, Aqbyaqhaq-or, Aqbyaqhaq-or. Ngaq-euq garjawr ma. Nawq-euq aqlaf noeqli-anr taqkeuv. Noeqli-anr tiqjeq-iq taqpar janr. Nawr ngaq-anr guv nga laer nymq-mr ngar siqduq-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, nawr aqli tiq ghaq jawr-eu taef khawf, maqtaq-aer ngaq-anr lawrnaeq peuq-eu nga. Miqdzaq, aqli-or, ngaqli-or, guiqlanq huiqma Miqyaer-or. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Aqda-or, hawsher. Jawrduq heu tsanr tsawrmyanr myanrnaeq khar-eu. Aqjeq laer myanrnaeq nmr da-awq. Yawe Yirle. Aqjeq laer aermawf-a. Sanqpaq Miqyaer laeqhmq naeqlaf taef-a laer aermawf-eu mae. Yawqjawr navluf. Ngar ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr dawqma sarjax dzaq ma. Nawqli tiq ghaq taef khawf, nawr ngaq-anr bifpeuq-eu mirnae, mqtav tsaeq-eu aqguir hawr-eu iqmalavshav lawrjir-anr jav-eu khar shuif lof-aer, ngar nawq-anr bijeuq bi ov le ma. Khoeruqtaf, nawr ngaq-euq dawq-anr narhaq geuf-eu mirnae, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf, nawq-euq zaqdeuq uvdeuq baqdanae guiqlanq za taef-a. Ngar-aq, yaerbof lafkhoer aerkeuv taq-euq Aqbyaqhaq ma. Ngaq-euq garkawv Ardanqbae sanqbof deuvma 22 deuvzaq 1-anr nae 19-anr guitser ler nya taef-a. Aqdir pyeuflar-euq garkawv heu hmq-anr nae nawr aqjeq dzawgeuf le? Khoeruqtaf, nawq-euq daefzir lafkhoer aqjox-aer zmq-ir nya-eu nga? Yapuq yamawr-euq heu lafkhoer nae ngaq nae dzawgeuf-eu jeq hawr-eu Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq aernaeq nya. Miqyaer ngaq-anr ngaqli heu tiq ghaq taef aqyawf-anr lawrnaeq laf laer aer-eu mae. Miqyaer ngaq-anr irtsav bifnaeq laf-euq ngae keuv-ir, aqjeq mirnae teulof-aer aer nga laer ngar maqghov shaw nya nya. Aerkhawf, arnan-aq, aqdui Miqyaer-anr gaq-eu hawr-eu nuijeq maqngeur nar-aq, nuighaq-anr gaq-eu aqgeu jeq myaq dzaeq nga laer tser mr-eu jeq pyeuf law hawr nga laer ghovshaw-euq ma. Aqdui lafsawq maqngeur nar-aq, guiqlanq tiqjeq nav-anr deurkeuvni nyaeftaeq taq-eu navmaqtser, aqyawf-anr narhaq geuf-eu-aq muiqdzaeq-eu mae laer Miqyaer ngaq-anr maeqnaeq laf-euq mae. Miqyaer-anr narhaq geuf ma laer nar-aq, aqyawf-anr yajan-eu mae. Miqyaer sarjax dzaq-eu lof-aer, saqlaer hawr-eu ngaq-anr nganyaf zawr gaq-eu ngaqli irtsav bifnaeq laf-euq mae. Saqlaer-euq uqpanq yawshir-anr bidaef lar nya-euq lof-aer, irtsav-anr khawfni Miqyaer bi ghofdaef lar nya mae laer ngar jan-euq ma. Kali maqoe-euq minav-aer Miqyaer-anr jan-eu jeq-aq, lawrnaeq-eu jeq lawrduq-anr lawrnaeq gar nae mawrlar-eu mae. Heu-aq, Miqyaer-euq yawrzaq pyeuf-eu Kali-euq lafkhoer parmawr lar-eu mae. Nawq-euq ngaq-euq iqbax gharduq yashir dan le-euq mae. Ngar irtsav lawr-eu laer ghae ngae, Miqyaer ngaq-anr lafnaq-awr, irtsav-euq danzar yawr tiq mawr laeqhmq naeqlaf-euq mae. Aqdui yawqha hawr-eu yawqha-euq zaqdeuq iqbax gharduq yashir-a laer Miqyaer maqkhaer-a. Miqyaer aqyawf zawr gaq-eu aqyawf-euq Zaqyo Yeqsur tiq ghaq jawr-eu taef khawf, aqdui-anr biflaf-euq mae. Aqyawf nawq-euq ngaq-euq iqbax gharduq shirdan naeqlaf-euq mae. Miqyaer Yeqsur Kali-anr ghoe-awr, aqdui kharmawf kharloq-eu jeq dawqtawvluf laeqhmq naeqlaf-euq mae. Nymq-mr nawr aqyawf-anr gaq-awr jan-eu uqtaf, aqyawf-anr narhaq geuflar gar dawqluf-eu mae. Nawr kharmawf kharloq-eu yawqjeq navluf laeqhmq naeqlaf-eu Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer aqdui-anr maeqnaeq mawf-eu ghawqmya jeq jav-a siq. Garkawv yawqkawv yawq parpan maeqnaeq laf taef-a.